Tigor kay de. Kaya na kaya bikin manay de. Hawan kay de ang tong ada kering tong ka. Da ko mang. Mo pa han tong ade ang kanano na hari kay di bang. Ang kenapa no na hari kay. Mamia hari go kay kaya de. Aka pini. O ko ni na tali ata padar kaya ke batini. Kanana haran mah. Ni siri tong hin nong nong saya de. Naharan. Nanti sih ganteng engkau di tos tanlah. Tanin gini gana tan gulinya. Aku kai kiri kota. Lagi ni sekali kong kai ke. Naharan hari wana. Aku naruh kan oh. Kutu apa hat tong ni ma ang kanan bising nahare kai di wana. Ante kaisa kong nong na sanan ko itangka te puri chundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol thaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bu joto saimanka kutul phano boro butha ko saime hni bu joto salai tong mane oro butha paika norok prosar khlai man Mata bo oro phajak do. ma iko Osga hapa kena. Ke ati prasin dewa te kiri kena. aro kori khap Mata bagi aro tongli ya ma. Tapo. dala thokai ta dalbaji mamang thangba ka wan sarok tipra sarong ni bagi haimane wan sarok masing thangsuwa amni bagi wat mata bariwo amni bagi ang aro buthakliya ka boro buthakno ni phaimane or buthak jakha Orang tongpla sini na. orang tongplai sina ang tai kutuliya Bufurun tik yaran ke kutul mani bo. Antai se bo phaimane ka ja ang manui emne mas ode khairong khna apno phaile sapai ka ang aro tongle or phachukna hna ke tong ki bisa saya beta abno kai sui de thani ga apni bagai tabu khai phachuka khai ko tabu khai tei thangle ani no phachuka ta Acha. Mata mau sanmani tini asun roh ni sanmani ta mau rili yamani. o je gor hlaiso gor ni hlai mane a gor bini bagai krikho ei Nok ta nok. o ma thara ma bai u bodro kali mani bagi simi se khajak ko ngete tiburu sundri mani bagi khajya ko tam bai khajya male bo sol phachukya ko apruchi noro kam bagi sing khlaya dong khota gai Phachukana. tab ko phachuka buito saimia boro thakan hlai tongo orono bo Macam ke azga tahu thane rong ta mung sina kun amuta sigri khen ka azga wo. abni bagi bolisa yata Boleh saya na. Oro phai nang na ta bo. Oro Ma bai soi ma lai sunang. jidino bukha kaham kai no phachukna ne ko oroma phachina ta boro Ge nongro phane baga kisa phone number share sidi. number Phone number. 6009 273 202 Pesi sapi sidi do. 6009 273 202 Bekadang dakde usong a Tripura sindriwo matabariwo matai kiri khahnai borok samani nor kana inke bobai direct soing malanya musung khangke ozga phaisidi ozga na bin mondir sinamjak sine hini borok saglai mani nor direct nugi tokna bin bisagono tabo habjak bin amani chago joto ichago sing korok tan ichago joto ichago na habo sekanggo bang khajak sabun samuro hab kita ana aman chago habo an bahno buku sini chago habo rumi acha Dodo dako. Hani no raya dai. Yang ani sama dong bakal puji dengan mana tu.